tylko możemy, ale musimy historię traktować poważnie i o takich sprawach rozmawiać, nie ulegać emocjom i nie dać sobie narzucać takiej narracji, że skoro kiedyś gdzieś w historii Polacy byli naprawdę albo rzekomo źli dla Ukraińców, to w konsekwencji jest takie rozumowanie, że oni mieli prawo robić to, co robili, no bo byli do tego zmuszeni. Czyli my moglibyśmy dzisiaj pojechać na przykład do Mecklenburgu i wyrżnąć mieszkających tam Niemców. Prawda? Dzieci, kobiety, nabijać tam na pal, przepiłowywać piłą, ścinać na kawałki, no bo kiedyś oni popełniali zbrodnie. No nie tyle oni, co ich przodkowie, ale możemy tą odpowiedzialność zbiorowo zastosować. I musimy pamiętać, że termin rzeź wołyńska jest niewłaściwy, bo to dotyczy tylko skali problemu na Wołyniu, w jednym miejscu. I ma to też określony czas, to jest 43 rok, na apogeum zbrodni 11 lipca 1943 roku, to nie jest ani początek tych wydarzeń, ani ich koniec. To się rozpoczęło 1 września 1939 roku, gdy te zrewoltowane tłumy tam zaczęły przystępować do egzekucji, do mordowania, do zbrodni, do palenia dworów. To, co było w tamtej historii odwieczne. Później na dużą skalę ma to miejsce właśnie w okolicach 17 września. Kilka dni wcześniej, w trakcie, kilka dni później te zrewoltowane bandy mordują na dużą skalę ludność polską, przedstawicieli polskiej inteligencji, nauczycieli, księży. W myśl właśnie tych założeń, że tu będzie Ukraina. Jeśli będzie sowiecka, to także będzie Ukraina, więc musimy usunąć Polaków. Następna fala tych zbrodni ma miejsce od 22 czerwca. Z wojskami niemieckimi wkraczają zbrodnicze formacje ukraińskie w służbie niemieckiej, które dokonują mordów. Natomiast to, co jest płynnie utożsamiane z rzezią wołyńską, czyli ludobójstwo ukraińskie, rozpoczyna się już pod koniec 1942 roku. Ono na początku nie jest takie wielkie, jak w lipcu 1943, czyli to jest setka miejscowości jednego kraju granicy, na małą skalę, ale ta fala rośnie. Stale, systematycznie rośnie. W 1943 roku jest apogeum. Przez ten jeden dzień to wyjątkowe wydarzenie, że przystąpili do tego na wielką skalę, ale to nie zanika. Trwa do końca okupacji niemieckiej. Są znane przypadki, że lokalni Niemcy pomagali Polakom, ratowali, nawet przydzielali broń. Oczywiście jednostrzałową, starą, dla samoobrony polskiej. Nie dlatego, że chcieli Polakom pomagać sami z siebie, że nagle się naprawili. Chcieli mieć na zapleczu frontu w miarę sprawny, funkcjonujący aparat administracyjny, ściąganie dostaw, czyli żywności dla Niemców i tam miał być porządek. No, jeśli Ukraińcy ten porządek naruszali, to Niemcy nie tyle zwalczali Ukraińców za to, bo to jednak mimo wszystko był sojusznik, co pomagali Polakom, żeby się przeciwko nim bronić. I tam, gdzie była polska samoobrona, tam, gdzie Polacy wystąpili w swojej obronie, te rzezie były ograniczone albo nawet powstrzymywane. Dlatego, że tu mamy do czynienia z innego rodzaju ludobójstwem. Tak jak po stronie niemieckiej, to są wyspecjalizowane formacje, przygotowane do tego wcześniej, świadome tego, co robią, świadome celu. Po stronie sowieckiej jest podobnie. Tak? Te bojówki komunistyczne 17 września i później cały aparat terroru sowieckiego, to są specjalistyczne jednostki. To są cienkawodziści, którzy rozstrzeliwują masowo, wywożą na Syberię, terminują w każdy inny sposób. Natomiast rzezie ukraińskie, ludobójstwo ukraińskie ma dodatkowy wymiar, czego nie ma w tych dwóch innych ludobójstwach. Oprócz oddziałów UPA, oprócz tych formacji zbrodniczych, które idą, są uzbrojone i mordują, za nimi ciągną całe tabuny ludności cywilnej. Kilkunastoletnich podrostków do starych, ledwo chodzących dziadów i bab za przeproszeniem, którzy jadą wozami rabować wszelkie dobro, zabierać lapą wszystko, co się tylko da. I do tego to niezwykłe okrucieństwo, które nie jest porównywalne z żadnym innym w tamtym okresie na naszych ziemiach. Niemcy mordowali, ale z tych specjalnych tortur, specjalnego zadawania cierpień jest znacznie mniej. To samo jest po stronie sowieckiej. Sowieci rozstrzeliwują, ale przedtem ten polski oficer nie ma rozpadanego brzucha. Tu się nie torturuje tych ludzi w ten sposób, żeby konali jak najdłużej. Ja kiedyś zastanawiałem się nad tym, skąd to się wzięło, jak to było możliwe. I tę odpowiedź znalazłem we wspomnieniach ziemianina polskiego spod Lwowa, który okres okupacji wojennej spędził w Londynie.
Później w tych pierwszych latach powojennych wydał fantastyczną książkę. Swoje tak jakby przemyślenia cywilizacyjne. Człowiek na bardzo wysokim poziomie, operujący wieloma językami. W tej książce zawarł mnóstwo cytatów i we wstępie napisał, że on rozumie trudność dla niektórych, że tych cytatów jest tyle z różnych języków, ale przecież wiadomo, że każdy kulturalny człowiek wszystkie te języki zna. To była jakość naszej inteligencji kiedyś. On opisał fakt, który sobie przypomniał wtedy, jak doszła informacja do Londynu, do ludzi stamtąd, co się dzieje na tamtych terenach, jak Polacy są mordowani na miejscu przez Ukraińców. Opisał wspomnienie swojego dzieciństwa. Jako dziecko ziemiańskie, ze znacznego rodu, zresztą takie było wtedy wychowanie, pozostałość tego wychowania rycerskiego, na 5. czy na 6. urodziny dostało od ojca strzelbę. Oczywiście obowiązkowa jazda konna i posługiwanie się bronią. A teraz, dostając tę strzelbę, dostał od ojca pouczenie, że w parku możesz ćwiczyć celność, strzelając do gawronów. Gawrony są szkodnikami, możesz to robić. Ale pamiętaj, jeśli gawron spadnie, ale będzie jeszcze żył, czyli będzie cierpiał, musisz go natychmiast dobić, żeby te cierpienia skrócić. No to oczywiście robi. Ponieważ to jest ten wiek jeszcze przedszkolny, on z tabunem tych dzieci ukraińskich z okolicy bawi się razem, oni biegają za nim, on do tych gawronów strzela i jest taka sytuacja. Rzeczywiście strzela do gawrona, gawron spada i jeszcze się męczy, jeszcze drga, jeszcze żyje. On chce tego gawrona dobić, oni mu tą fuzję wydzierają z ręki. Pan, ty nam daj ten gawron. On mówi, ale jak to, po co? Oni muczyć. Zanim zrozumiał, o co chodzi, to jest przecież małe dziecko. Oni wyrwali mu łapki, wydłubali oczy i rozerwali go ręcznie na strzelbę. I on opisuje, przypomniałem sobie to wydarzenie z mojego dzieciństwa, jak oni postępują z moimi rodakami, z tymi, którzy tam zostali. To są moi koledzy, z którymi ja się bawiłem na co dzień, traktowałem ich normalnie. To muczyć, czyli męczyć, wyszło z nich po raz drugi, z tej fazy dziecięcej już w dorosłość. I dziś mówienie o tym, że Ukraińcy mieli do tego prawo, sięganiem nawet do czasów Chmielnickiego czy wcześniej, że ludność ukraińska była gnębiona przez Polaków. Tam nie było tego podłoża narodowego. Nie było narodu ukraińskiego. To byli Rusini. Tam się tworzyły zaczątki świadomości narodowej. W Ławrze Peczorskiej, w Ławrze Kijowskiej. To jest okres przed Chmielnickim, ale to wszystko zostało przez Kozaków tak naprawdę zniszczone. Polska im zaproponowała rzecz szczególną. Unię, jako trzeci członek polskiej państwowości, I Rzeczpospolitej, Ukraina mogła być częścią, uzyskać wszystkie prawa, przywileje, takie jakie mieli Polacy czy Litwini. Wiecie Państwo, co oni wtedy wybrali? Zwierzchnictwo Hanatu Krymskiego. To było im bliższe, cywilizacyjnie. To jest to podłoże. I dlatego mówienie dziś o tym, że sami sobie tak naprawdę jesteśmy winni, bo my coś robiliśmy. Oczywiście polityka II Rzeczpospolitej wobec Ukraińców nie była dobra i tu nie ma się co wstydzić z potępieniem, trzeba to potępić. Tak się nie powinno postępować. Było palenie cerkwi, było prześladowanie. Natomiast nie było ludobójstwa jako takiego, a oni to ludobójstwo zastosowali. Czyli te tabuny ludności cywilnej, które przyjeżdżały z nożami, z widłami, z siekierami, te półmiski na stołach, gdzie niemowlę było nadziewane na widelec, nóż rytualnie ustawione naokoło talerze naczynia i oni robili z tego biesiadę. To jest coś, co się nie mieści w głowie, prawda? Coś zupełnie wyjątkowego. Nie ma odniesienia w Europie w tamtym czasie wobec takich ludobójstw jak Niemcy czy Sowieci, a tu to było. I to właśnie w tym bierze masowo ludność cywilna. Do tego te podziały w rodzinie. Wstrząsające opisy, dokumenty z tamtych stron, gdzie są dylematy tych ludzi. Są małżeństwa mieszane i lokalni dowódcy UPA nakazują wybrać. Jesteś Ukraińcem, żonę masz Polkę, ona wychowała dzieci po polsku. Te dzieci się modlą po katolicku. I teraz ty masz wybór. Jeśli ty się z nimi rozprawisz, to ty jesteś nasz. Jeśli my tego nie zrobisz, to my i tak zrobimy. Ale także zrobimy z tobą. Jest to w takim jednym z dokumentów opisany wstrząsający przypadek. Ten mąż, głowa rodziny, ojciec, pół godziny się męczy sam ze sobą, zastanawia się, co zrobić. I wreszcie przynosi na tej komisji polskiej głowę żony i główki własnych dzieci.
że on wybrał, dokonał takiego wyboru, świadomie, celowo, pozbawił się tej części polskiej swojej rodziny, odciął się od tego. Dzisiaj epatowanie na sprawą ukraińską, że to jest nasz interes, że my musimy, bo od nich nie możemy wymagać jakiejkolwiek ekspiacji, przyznania się, postawienia jeszcze tych ostatnich ludobójców, zbrodniarzy przed sądem, bo oni są w trudnej sytuacji. Prawda? Takie jest założenie. To w związku z tym, kiedy się będziemy tego mogli domagać? Jeśli teraz oni twierdzą, że czegoś potrzebują, takiej pomocy oczekują i nie chcą tego zrobić, publikują mapę, gdzie Zamość, Przemyśl, Kraków są częścią terytorium ukraińskiego. I to nie robią jakieś tam grupki nawiedzonych nacjonalistów gdzieś po kątach. To robią instytucje państwowe ukraińskie, obecnego państwa. I do tego nakładanie tej ideologii w Polsce na to, że ponieważ Polska nie była dla nich dobra, więc musimy ich zrozumieć. Do tego, że oni nie mają innej tradycji, więc musimy się z tym pogodzić. No my sobie możemy wybrać. My sobie możemy wybrać Gustawię, możemy sobie wybrać Jana Długosza. No oni mają tylko upał, nic więcej. I to jest zbrodnia. No więc machnijmy na to ręką, przymrużmy, przymknijmy oczy i będzie między nami dobrze. Nie będzie. Bo te sprawy nie będą załatwione, bo to już nie będzie miało znaczenia prawnego, bo prawdopodobnie nie będzie kogo ścigać, to jest tyle lat, ale wymiar moralny, polityczny cały czas pozostaje.